Haa, siusi. Angilagu. Uanga erpallaanngilanga ippassarni napparsimariarama. Taava massakkut pitaallatipalippunga ullumikkut. Erneraanni illup iluani arsaq isiginnaariartilerpoq. Unammeqattaartussaavugut hallimi illup iluani. Taava qanoq maanna. Massakkut anaana aariarlugu Grønlands Teaterimi taava qanoq maanna. Isiginnaartissaq. Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Tassa unammiffissaanut tikeqqammerpugut. Massakkut aallarteqqammerpoq. Ja, taava iserit ilimanni aallarterisimasut unammillutik. Pikkori. Taava pikkori. Taava pikkori. Jeg skulle bare løbe forbi, og så var der en, der går bag mig foran, og så faldt de ind i hinanden der, jeg gjorde sådan her. Jeg løb den der vej til højre, og så op, og så løb jeg hurtigt til sidst, og så scorede jeg. Det er lidt svært nogle gange, ikke også? Det er ikke altid, de kan se det. Nej. Yep. It's made with bits of real panther, so you know it's good. It's quite pungent. Stings the nostrils. Der er 10 sekunder. Yeah. Brian, I'm gonna be honest with you, that smells like pure gasoline. 60% of the time, it works every time. That really makes it. Tassa kingullerpaamik unammeqqammerput, 2-0-imik ajugaapput. Sisamariarluinnannguatsiarpoq unammipput. Taama ataasiaannaq naligiipput taava qanoq maanna sinneri ajugaallugit. Pikkoreqaaq. Taava ataasiarmat målerluni. Yes. Massakkut angerlamut. Bye. Tassa angerlaqqammerpunga. Torersalaarniarpunga maani tukalaarnermi. Yes, taava massakkut torersariulerpunga. Tassa torassialaaqqammerpunga. Taava tiitorujoor. Taava qanoq manna The Godfather isiginnaariarpara. Police have been cracking down most of our operations. And also the other families. Been a lot of bad blood. They hit us, so Tassa massakkut qanoq manna igarujuulerpunga. Taava ilimagivara igareerama illoqarfimmi qanoq manna assileqattaassagukku. Arlaat assileqattaassavakka. Tassa. Ja, takimaappas. Tassa bussernissaanut peereersarujoorpunga. 8 minutsiinnanngorpoq bussi qanga aggernissaa. Taava illoqarfimmi assileqattaalerpara qanoq manna. Taassarpaa Hyperlapse. Sananikuuvunga marloriarlunga. Ataaseq qanoq manna YouTube-inniippoq. Ja, qanoq manna. Ilimagivara massakkut taarsinnikuuriarama qanoq manna. Qulli. Taava qanoq manna. Taarluni taava qulleqarmat taava immaqa pikkunnilaas. Taava eqqarsarpunga. Kisianni takimaappat qanoq issanersoq. Kisianni qilanaarpunga qanoq issanersoq. Massakkut bussit utaqqarujoorpakka. Ilimanaq qanoq manna. Kenti Akademiissasunga. Taava bussi. Taava bussinik eqqammerpunga. Ilimagivara Hyperlapsikka pitsaavillarnavianngitsoq. Aamma tripoditigut asereernikuugami. Taava tripodeqarluni pitsaanerugami stabilisereqarnerluni. Kisianni takimaappat qanoq issanersoq. Tassa Kentimut nereqqammerpunga. Taava eqqarsarpunga una qanoq manna Nykredit qulaaniit assileqattaarniarlugu Hyperlapse-mittut. Tassa inga. Tassa siulleq Hyperlapse qanoq manna assileqattaaqqammerpara. Taava assileqattaaruttorlunga qanoq manna tunumut qiviarama qanoq manna aappariit marluk isiginnaarujoorput. Immaqa eqqarsarluni: Una susoq? Kanngunarpajaarluni tamatta misigivunga. Kisianni siulleq naammassivara. Taava massakkut ujarlerpunga allamik qanoq manna assileqattaarnissara. Ja. Tassa massakkut Nytorv tungaanut pisorujoorpunga. Assileqattaarusukkaluaqaanga kisianni massakkut makku ineqarnermi. Kanngunarpajaarluni. Kisianni allamik immaqa toqqoqarnerulaartumik qanoq manna assileqattaasunga takimaappat. Imaluunniit assileqattaannginnerima. Aasiit takimaappat. Tassa assileqattaakkuloqammerpunga Nytorv missaani sivisulaartumik. Taava massakkut qanoq manna havnemi missaani aamma alakkaatsilerpunga quatseritta. Soorlu eqigilerit havnemi assileqattaarnissara. Aamma qassikkulua aamma assileqattaarlunga. Assileqattaarnissaq, ja, eqigilerpara. Taava angerlamut qanoq manna pisorujuulerpunga. Siullermik, ja, qanoq manna Kentimut pisorujuusunga. Taava Kentiminngaanniit bussi aamma angerlunga. Tassa eqqarsaraluarama assileqattaarniarnanga qanoq manna. Inuk qanoq manna iseqattaariarami. Kisianni taamaaginnassagaluarami qanoq manna assileqarnavianngilanga. Taava eqqarsarlunga, nej, uanga, det jeg gerne vil, det skal jeg også gøre. Taava, så skal jeg, inuk eqqarsartariaqarpoq immaqa 10 sekunder, una susooruna. Taava ingerlaqqillugu, taava puerlugit sunersunga. Taava, så hellere bare gøre det. Tassa pisillunga eqigilerpara. Taava immaqa taxaaneraani. Hey, taxa! Angerlamut taxaanera. Eqigilerpara. Hej. Hjem. Jeg skal hjem. Ingerlaqqammerpunga. Taava ullumikkut unitsittariaqarpara una vloggi. Yes. Qunisinnaasinnaassi. Tulliani takuss'.